Daigi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am bob troed. Daigi bach yn dŵad adre wedi colli un o'i sgidiau. Daigi bach. Daigi bach yn mynd i'r coed, dan droi fferau, dan droi droed. Dŵad adre hyd y pyllau, blawd ac eisyn hyd eu coesau. Daigi bach. Daigi bach a'i bron yn wyn, daigi bach a'i llygaid syn. Daigi bach yn dal i sbïo, daigi bach sydd richu heno, daigi bach.